Acu ixeddem akka Lmadani? Aql-ak tettwaliḍ, deg berra d lkuvirfu deg uxxam unifu. Nejmeɛ s axxam, ad tnezheḍ la télé, ad tqeyleḍ. Ad ruḥ ad nezha la télé. La télé akk i yi-d-yefnan akk. Ma yebɣa Rebbi lprogram n Remḍan useggas-agi ara ferǧeɣ kini. D acu i ferǧ ulac deg ulac a beɛlac. D acu i ferǧ ulac deg ulac a beɛlac. D tagi d la télé, d ayen yellan deg umarci. Ayen yellan deg umarci i d-wwin la télé. Deg umarci kan, d azegzaw, deg la télé yeggwa. Nekk ay ferǧen les films d la comédie, ma ẓer ma terrumarki. Ḥaca učči, amek i ččan, d acu i ččan, amek i teččen. Tagi d la comédie, tagi d la culture, nekk ay nezhen la télé-agi, nekk ay nezhen la télé-agi, ladɣa ma tebda la publicité-nsen. Mačči la publicité, la publicité. Ladɣa ma tebda tagi d-tenniḍ akka la publicité-agi nsen. Wagi ɛad leɛmer sniɛen kra. Ḥaca učči kan. Agi ma démarrer, ɣas err-itt la chaîne n yergazen. Ad nezheḍ lfilm, ad d-uɣaleḍ, ur mazal ad d-heddren, ad publicité, ad heddren, ad rnun, ad heddren, ad rnun. Tagi d la culture, tagi, zeɛma les émissions-nni i d-ttawin akken n ttaqafa, zeɛma la culture. La culture, ad d-awin achanteur ixeddem lblues, ad s-d-ḥekkun f lqelbelluz. Ad d-awin achanteur ixeddem lmaluf, ad sen-d-ihedder f lmesfuf. Ẓer akken les émissions, ad tersen ṭṭabla teččur d lmakla, ad heddren amek i teččiḍ, amek i tettarraḍ ifeẓ, amek i tettgurruɛeḍ. Tagi d la culture tagi, tagi d la culture tagi. Lukan-agi, la société ad tbeddex, la société-nneɣ tbeddex. Lukan-agi ma d-kkren dham dham. Lukan-agi d-ittrebbin la génération, la société i yeḍran akka tura, sandwich, ccawarma taɣeḍ, bien sûr, ad qqaren ben qraṭiya, qraṭiya-agi, qqaren akka gaydan. Ad tafeḍ yiwen, ad s-nxemmem l'extrait de naissance, ad k-in-istufa ara. Ass-nni ad k-xellṣeɣ imekli, ad k-d-ixdem l'acte de mariage ɣas ur zwiǧeḍ ara. Bien sûr, uɣal akk lɛibad c'est des gourmands. C'est des gourmands d ṭṭamɛin akk i d Rebbi s wučči kan d ula tagi. Tagi, ula ccix lǧameɛ, rbeḥ, rbeḥ. Ula ccix lǧameɛ, ma ur srist ara lmuratabat. Lmuratabat d lmeḥbubat, yettxaṣṣa deg nnuqs liman. D-iqqar ara d-is, yezmer ad d-iftu akken iwata lḥal. Wellah ad ak-d-rnuɣ d tagi. Mon ami. Ma d agella tebɣiḍ ad tferqeḍ, ad tferqem deg uxxam. Fiḥel ma truḥeḍ ɣer la justice. Awi-ten-id s axxam, sɛeddi-as-d les films-agi nsen n télé d-ttɛeddin akka tura. Ad temfaraqem une fois pour toutes. Ula deg lǧanazat ur ttemyeḥḍarem ara. D tagi d la culture tagi. Les scénaristes-nsen, les réalisateurs-nsen, ad d-rren d iṭebbaxen. Ad d-rren c'est des cuisiniers i d-wwin. Ma ur xdimen ara lḥaǧa ɣef učči, jamais ad d-tɛeddi. Lukan deg i k-ḥekmen, mačči ala satellite ad kkseɣ les chaînes-agi. Xaṭi, ad s-nɣelqeɣ takuzint, ma ad tili la production ar zdat. Leɛnaya Rebbi, ma ur d-teǧǧi deg tebḥirt-iw. Akka.